Un o'r sgiliau pwysica ti eisiau mewn argyfwng ydy jyst fod yn groesawgar i'r unigolyn sy'n dod i'r tŷ. A jyst gwneud saff o'n fod chi'n croesawu nhw'n iawn. Neu dad fod gwneud saff y stafell maen nhw'n mynd i aros yn gyfleus i be bydd i anghenion nhw. Gwneud saff o hefyd fod pethau fatha shower gels, toiletries, bob peth felly ar gael iddyn nhw. Gwynfor Jones, Gofalwr Maeth, efo Maethu Cymru, yn Gofalwr Maeth ers 7 mlynedd. Da ni'n gwneud bob math o ofalu maeth, o amser byr, ac hefyd i plant eisiau gofal am chydig bach hirach hefyd. Mae werth y bildio tŷ, dydy, adeiladu tŷ. Rhaid y sylfaen i mewn i be mae plentyn na'n dod yn oedolyn. Mae'n bwysig fod nhw'n dysgu ac yn symud ymlaen o'i bywydau a'n cael profiadau sy'n nhw ddim yn cael fel arall. Mae ysbyseb y gacen gan Maethu Cymru flwyddyn yma wedi cael ei ysbrydoli gan y stori fel Gofalwr Maeth. Un o'r pethau sy'n ni'n gwneud fel Gofalwr Maeth fysa posib goginio gacen efo'r plentyn ifanc sy'n dod i'n gofal ni. A wedyn roed y gacen ar y bwr amser te a gadael i'r teulu a'r plentyn ifanc yna wybod bod bob darn o'r gacen yna yn cael ei rhannu rhwng y teulu. Mae'n werth i wneud ar diwedd gweld y gwahaniaeth o'ch chi'n wneud i'r plant. Jyst cefnogi nhw drwy pob peth maen nhw angen. A roed y gefnogaeth maen nhw'n neheiddi, a roed y cariad maen nhw'n neheiddi mewn bwyd.